Gıkını çıkarırsan senin kelleni koparırım. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Bu kadar ucuz kurtulacağını mı sandın? Kütüğe çık. Kütüğe çık. Eğer uyursan, kımıldarsan ya da kaçmaya kalkarsan asılarak öleceksin. Anladın mı beni? İçeriye kimseyi sokmayın. Hayırdır beyim? Yarın sabah Doğan'la Geyikli'nin mağarasına gideceksiniz. Orada benden haber bekleyeceksiniz. Eyvallah beyim. Ya Abdurrahman? Malum sen de obadan gidiyorsun. Onu böyle bırakıp... Merak etmeyin. Onu Geyikli'nin mağarasına yanınıza yollayacağım. Aklında ne var beyim? Neden bize söylemezsin? Bize güvenmez misin?